Karbinim rokom nang wirang-rang tanglo pusi. Hempumukrang adorbar atum pen perang ke amai kang nipon. Hempumukrang adorbar atum tong sekot pen perang ke amai kang ni. Labang so perang ke amai kang nipon nang kok ahut kaning jipon ke. Hempumukrang adorbar ke 1999 aning kan pensi amahang pathek ponro pusi ning jipon. Lapen labang so perang ke amai kang nipon nang kok ke. Karbia khayatum amithang adim arokom adhorom anat panung pon bomsi karbia adhorom nim korokom ke nang wirbom lo lasi ilitum karbia khayatum sitame labangso putha kamatha nangji kenang sot aporlo lapen karbia khai ke isi khai kang thim pusi chipu bom sita ilitum dhorom kawe pen ke khai kang thimpu chipun e lasi karbi dim rokom aphan ilitum kamatha dam anutin sitame kapar si kenang sot pusi hempumukrang adorbar tumpen pherangke amai kang nipon ahut ningjepon news desk news 24/7 andi si nitum hempumukrang adorbar pen manam hempu arnam pu mentaram ponsi nitum pini press meet long lan padut mun komot ke sabaji sita kipa dami bangke ko kurt long si damrong lasi non ilitum dak karbiang long ta la swa kurt dulu lipute itum dak bisar kindar pensi itum ceng long po lasi thorbong horthi pensi like kosor pinji alu ke to kali hakku ke sita non din kai prek jam lasi non ke la binak lo lasi la so customary lo pangtang tiplu lipute misten lo lasi kadu kawe karbiang long arat det kale lo nilip di hang kedu district kapre state kapre karbi te karbi ala suatu ana panta la jitu nitu hempumukrang adorbar pen hong haria aru puna aru dupiglo anu si moheta timung sarabang thanlo nitum ala bangwisa dak lumbajong ta jutanga thomdu mangit chut ke thomdu hakon nilip ni hangta mangit thom ke chudu lasi chinthong rong hang wopong asar lalo hakodak lumbajong ta lason thaklo wopong asar lapente longri asar rong asar lahai si ajutang chulo lasi abisar kindar dia bangke kumadak council pensi appointment ni pima laso bang klar dak sigimi lasi hodak rong asor hakku penating kulute e wo chong hundet phak chong hundet alu su chong hundet kur sedem right sedem pusta aprang prang ke chinthong rong hang sigi bisar lasi nitum la pua phadeng ke sida phadeng pale bere kaplek pot la bang ke chingwai chingsai lu te la bang ke choki lasi la so teng lo jong si a hem ke kim lo ke castro marilo a hem ke kim ke aprang ahut pelo 2004 mayong 2005 mayong si ahem kim tan lo sita non putan la so implement hek the posi la taning dublo la sinon Dr. Tuliram Ronghang Kijapon na sarkar pen la jong si pa implement det lo lipute lamso si kurang tu la ke churulo la si prabjin pen ilitum non ke bisar kindar pusitame rongang lusda cipong cek pusta paro kasu pen cipong cek lute latum ke rong asu abisar ke ni po police court police atompan tipo police pane ponrui tara so police apane kan ke den dia bangke ilitum dak pen jong si implement gul dat lo lipute itum dak rong siamasi rong asor masih cibisar kindar po longlip helang punoi chonghi punoi jipat hilot punoi dak pen ceceng lang postan nang gela pugal det karbi hiyan ge cikuni karbi hiyan bangke bisar dak mas bisar dak po cecingu cekroi sita paro ko supen cipong lo lipute bangke police ke sipi ni tum lake ke phua tum du piklo lata pini jo press club pen ni tum ke hanang ko hempumukrang adorbar pen laso press club han ke hanang ko ke kadowe karbi doan nori sa karbi doan aron bari matum doan laso phan itum cipacini daki laso phan sin tu hempumukrang pen ke hang lasini tum laso hempumukrang ke seng ke aprang ke awe hakko pen ke awe tima sita non ni tum cingwai cingsai si non alang timung asaru pen si ni tum seng lo hempumukrang adorbar pu 1999 aning kan to seng det pen ni tum kupia phan si klema la dak ke klem ke chor ki ju pen cheng lo
ho jutang jubat customary lo anta dak libon thailo lasi customary lo tumi head Dr. Tulian Ronghang ke Japon laso customary lo paklang pon ke churu pik lo laso nasi laso ke churu pen ke claim pon dia ho da bang ke ilitum customary lo ilitum apranta guati betheta seminar dudun lo lasi ho laso ho seminar da ilitum karbiang long tum ke chili sai mat labang improve pon pedelo sta NC hira sor bang ke bang improve der sida la non Dr. Tulian Ronghang ke Japon laso ting pen ching wai ching sai pen laso improve pon delute ni senpo lasi customary lo abang ke sita ilitum non ke ju jati cingui pinak lasi customary lo teng apranga tengke ilitum tengke bisar kindar pulote kosor pita ilitum ke horbong hor khepe nai lasi hola suda bang bisar kindar ta constituency si ke daksi appointment people gambura tompat pusta hola tum appointment ki piya tum manda ke bisar khejima thema lapende la swateng lipunte ilitum ke abujatin si seng nai lake constituency tin ke seng ke hengnu ate elong constituency ke ajutang ka prek dai pui ya constituency ke ajutang ka prek dai la sinon dak litum pu nihang karbiang long atum anke la son lo je mang pon bom tu banta mitang akam klem pondang sitala itu mangbong la jutang badim ki koi karbi hem khu mukram ka phan ki koi ba hong hadia don pe ki klem pon tum potum sita mitang ap agenda mitang ke klem ba from aplen program bang klem pon bom nang kita itu mangbong nang laguson ni laguson po la son ki pusroi abden nang po pen ke isi ke cingrum bet sorkar phan cepa klang haladak sorkar ndu ni tumsi hem pumukra tumsi karbi atiri binolo la buson ta hadak ki pupede nangpo ni tum hong hari tu bangsi ni tum karbi niom lo di pupede nangpo ni tum amuk la bosona kekesi tu bangsi ni tum hello karbi ajutang jebat kirim bang lo bang ki pupede nangpo la silakan do wi pang rumpet si dak karbi atung la so engineer la bang so aphet furam utadak isi cingrum pet pedisi ke du thege phase dak sing pon lo pela son sia kam klem pon bo ki sarkar to phan an pata ta son si chuniri dabi ke la dusra tu ke parjan nun tha ki klem dun ta kalili kala na karbia khei ajutang men pe klem pon tha to phan ke hal tum recognition permission pe najat pen ta tha tum pipidet si ke me bo karbi tam pe action ka break juta aron pe pi bang ke pitame sitala karbia khei ajutang anim agu thak pen si hal tum sorkar phan ke hang ke reta pe klem ita phan bang ke pipidet nakbo si ke nang sot di putela dak singru pe ramei la so kene engineer la so phit apura malong nang kirang do da atu e program da klempon bom klempon da pedona usi kene phan tunigri pela poson si tum klempon bompo ta si pini la press conference or phan ke hang banai to phan pa thang ni phan ke tunigri la pulo je kaddo ko ya kar bia khei atu manta kalili kalang lang arna phan toy dun thap kalili kalang na tum son klempon thap alu sumar tum dat hang rong ke er hi hedan nai ti aswa rong ke er ti dap ki hindru kardon tap kardon pru ba kam klem prete na po pena jutang buat kaddo ko be ka be tumahan prang ba ke than kam hem pu mukrang bang ke than ka jutang teng beti klem pon bom nang pol son si tum ke klem pon nai pu tuning si e bo the dang la fining ru ri long le ru ri ti ta la so jutang pen pa heri pang tang pon si kar be khei ta pa chi an nong pa chi thang pon nang pi thia thak pa chi thang du nang pon lam ke mang pon si tum son hai ke klem pon mi thang jutang jibat ke chi u ba rong na tang long ke du tum phan ta aku puthot mi thang hem bang long mi thang hem long si wang thura mi thang jutang pang tang pon ra kar be khei ta pi thia thak sining tu li ru ri ti pen jutang pang dang ya phan ke klem pon na ya phan si ka du phan ta puthot chat ni pon duk e ka chuni pon duk la si la son si tum klem pon bom lo pe la son ton si klem pon ton ai ji la so pu thak si dak tum ke thek long do lo belek ka tum dhorom belek arna ma phan na ke kroi si kar be jutang phan la so na ke thak dung la so na belek ka san chom belek la so na amei belek ka so na song na ke sek dun do ye hala so tum na ke che sing ta akhai ka pre ka tum
aron kapre ke tumbang ke belek le asong nang itu kita hala kardom ka dia bang ke bang akhiri alna fan inwet kita kad biak he tumbang ke la belek asong nang sing belek asong nang man belek ame la dang nang sing si la kad biak he fan ajutang nang etha dunji hala tu kad ajutang binong atau melong koi tesi aron kapre pension kapre pensi ma prosat kan do govir komisi tem ke dam do la silahaya aron ke kad bi tumaron binong ke ma prosat pendia pen ke claim kali kar ke tumaron binong ke chol ti chu hiu pension nam dia phan chong duk tu pensi tum ha be thi kang du pension nam puta reng bom lo pen da ku son ten claim pon risi reng bom jila si non kado govir phan akhe phan la khayang bong akidua kad bi tuman kita namitang ajutang kiu pen ajutang kaprik lamang hu mangram pengidun bang lam thu lam dok pengidun la tua phanta ku mitang ajutang kad bia khe pang tang ye phan dal tua phansi uthot ke an ki wang tu ye phansi tu ni kon lo pe la sona kam klem bon ye phansi ni tu ki dam tang hempu mukrang adorbar pen pati piponsi ladang ni tumla kad bi ajutang badin aron badin hempu mukrang phan ke kroi tu phan an kati phiyo ajutang ke kroi tu phan an dak pangrum si ni tum dak sing wai do upia bidi pensi itung la kad bia ajutang kad bia ron la so ke paring ve thejima bolam dak ke than lo la si cheng than cheng wai pensi je la dak non ke klem bon bom la son tin anutin ke klem bon ke mang bon akam ke klem bon bom lo nang